Lebih 10.000 kilometer ditempuh dengan segala rintangan dari Belanda ke Sumatera Utara. Seorang misionaris bernama Gerrit van Asselt yang telah meletakkan dasar pemberitaan Injil di tanah Batak dengan melakukan baptisan pertama kepada orang Batak, nyatanya tidak hanya sampai di situ saja. Pemberitaan Injil pun bergerak dari selatan menuju utara, dari Sipiro ke Pangaloan. Pangaloan yang juga tidak berbeda dengan tanah Batak lainnya, kemudian pun diubah dengan kehadiran Injil. Setelah rapat tanggal 7 Oktober 1861 oleh 4 misionaris, Heine, Klamer, Betz, dan Van Asselt di Sipiro, ditetapkanlah wilayah-wilayah pelayanan baru dan diputuskanlah Van Asselt akan memulai penginjilan di Pangaloan. Berdasarkan itulah, tanggal 20 Desember 1861, Van Asselt bersama Heine yang akan memulai penginjilan di wilayah Sigompulon berangkat menuju Luat Pahai. Medan perjalanan yang sulit tidak menjadi alasan baginya untuk tidak berangkat memberitakan Injil. Berjalan kaki selama 3 hari dengan mengikuti alur sungai Batang Toru atau lebih dikenal dengan nama Aik Godang yang saat itu sedang meluap menambah kesulitan perjalanan. Namun dengan keyakinan penyertaan Tuhan, Van Asselt tetap berjalan menuju Pangaloan. Aku Namarguar Berlin Simatupang bertempat tinggal di Desa Perdamaian Nenggolan, Pangaloan, Pahai. Menurut nahuboto sejarah na adong bigi-bigi sian aka upukta si julu-julu tubuh bahwa gereja HKBP Pangaloanon Namarguar maun gereja tertua di Tanah Batak. Zala nahuboto hampe di Tanah Batakon tertua gereja HKBP Pangaloanon di tahun 1222 diujakon manang nadi tetapkon. Tinggal di Rura Pangaloanon ima padita Pak Asel nagabi mengujakon huria HKBP Pangaloanon tahun 1222. Setibanya di Sungai Pulih yang sedang meluap, Van Asselt bertemu dengan sahabat lamanya, Oppu Banua Holing Gultom dan Raja Mulia Nenggolan, yang kemudian membantu menyeberangkan Van Asselt menuju Sarula. Sementara waktu, Van Asselt berada di Sarula dan tetap melakukan kunjungan ke Pangaloan, guna mempelajari dan mempersiapkan penginjilan di Pangaloan. Van Asselt yang terkenal ramah nyatanya membantu dia melakukan penginjilan, sebab kemudian kedekatannya dengan sahabatnya yang kemudian mendukungnya melakukan ibadah pertama di Pangaloan pada Januari 1862 di kediaman Raja Mulia Nenggolan yang diikuti oleh masyarakat setempat. Semangat Van Asselt memberitakan Injil di Pangaloan tentu tidak hanya sebatas mengadakan peribadahan pertama. Mengandalkan kedekatannya dengan sahabat-sahabatnya, Van Asselt ingin mendirikan gereja di Pangaloan dan meminta lahan kepada Oppu Banua Holing Gultom. Tetapi dengan terpaksa, Oppu Banua Holing Gultom tidak dapat mengabulkan keinginan Van Asselt karena sangat menghargai hula-hulanya, yakni Raja Ihutan Sitompul. Maka atas petunjuk Oppu Banua Holing Gultom, Van Asselt pun menjumpai Raja Ihutan Sitompul guna meminta izin dan meminta lahan pendirian gereja. Raja Ihutan Sitompul sebenarnya tidak menyukai kedatangan Van Asselt dan misinya, sehingga kemudian Raja Ihutan Sitompul memberikan sebidang tanah yang dianggap tempat setan, Parbeguon, di pinggir Sungai Batang Toru dengan harapan setan-setan di tempat itu akan membunuh Van Asselt sesuai keyakinan mereka saat itu.
Van Asselt menyambut dengan baik pemberian sebidang tanah untuknya, kemudian mendirikan gubuk, dan dari gubuk sederhana itulah Van Asselt menjalankan misinya memberitakan Injil, mengobati masyarakat yang sakit, dan mengajarkan ilmu pengetahuan. Semuanya terjadi dari tanah Parbeguon tersebut. Hari-hari berlalu, namun Van Asselt tak kunjung mati dimakan setan, seperti yang diharapkan mereka sejak awal. Justru Van Asselt melakukan kebaikan-kebaikan kepada raja dan masyarakat. Kenyataan ini membuat semakin banyak orang mau mendengar firman Tuhan, namun belum ada yang mau dibaptis. Hingga Juli 1862, Van Asselt menetapkan gubuknya tersebut menjadi gereja dan merupakan cikal bakal HKBP Pangaloan. Meskipun gerak pembangunannya sangat lambat karena partisipasi dan kepedulian masyarakat masih kecil, dan baru tahun 1864 dapat terselesaikan. Atas kegigihan pemberitaan Injil oleh Van Asselt, tanggal 23 Oktober 1864 dapat terlaksana ibadah minggu pertama di gedung gereja yang baru dan dihadiri para raja sahabat Van Asselt dan masyarakat setempat. Di gedung gereja inilah kemudian Van Asselt membuka sekolah guna mengajari anak-anak Pangaloan tentang firman Tuhan dan pengetahuan yang pada hari pertama sudah diikuti sekitar 30 anak. Molo pinahuti sian na jolo. Aka sejarah ni akan nama tua. Didokdo HKBP Pangaloan sebagai pusat pendidikan. Ala di sodo parsikolahan parjolo na pinajongjong ni bulada. Di Sokiado sudah marsiajar. Jala SD 2 di Sokyan. SD sada do SD 2 Pangaloan. Di sodo tempakna di pargareja anon. Alai di baik kemajuan pindama tu Banjarpea SD sada. SD 2 pindama Nagabe di Silakitang Nuaing Maringanan. Ima sejarah ni SD na duay. Liling-liling do ibahaya pengurus ni Manang BP Tulu ni SMP HKBP Pangaloanon. Liling do ni Huton. Bohanian asabuy tetap bertahan gerejaon. Alani situasi do kondisi dibangun pemerintah maadong SMP negeri di Pangaloan. Matema SMP HKBP Pangaloan. Berali mamuse tu SMK HKBP Pangaloan. Pada waktu SMK, pada waktu agak sulit dohami mengurus segala-segala izin. Ala doh do iba toktong dibugasan. Pinapungu-pungu maanggaran ala suadong anggaran. Lahu mengurus sude akka izin-izin anani tarapon ni pemerintah tak asa anggia nian tetap bertahan adong pendidikan ni di SMP di HKBP Pangaloanon. Jadi sampai saaton boy dope merdalan pendidikan ni di SMK HKBP Pangaloan sampai saaton. Jala sampai saaton merdalan do denggan lebih kurang marmurid doa laki sampai saaton 100 ono palak. Mau lihatin mari Tuhan na toktong mangalean aka semangat do pikiran anggia nian lemu tu majuna aka pendidikan di hutat tahun boy muse manoruson aka generasi akan naung lewati muncul niat di hutat tahun. Gerrit Van Asselt tetaplah sama dengan ia yang menyebarkan Injil di Sipirok, cerdas, rajin dan tekun mengikuti keinginan jemaat dan kemudian mengarahkan jemaat ke hal yang benar. Van Asselt pun aktif menyelesaikan permasalahan-permasalahan yang terjadi sehingga pelayanannya pun semakin disenangi. Hingga tanggal 11 Juni 1865, Van Asselt melakukan baptisan pertama kepada Pati Hutapea dan berganti nama
Yohanes Hutapea. Dan beberapa tahun kemudian dilakukan juga baptisan kepada beberapa orang, dan tanggal 28 Februari 1875 adalah salah satu baptisan yang menyenangkan hati Van Assel karena membaptis sahabat lamanya, yaitu Banua Holing Gultom, yang kemudian berganti nama menjadi Raja Salomo Gultom bersama dengan keluarga dan sahabatnya. Memang Injil telah ditanamkan dan mulai berbuah, namun bayang-bayang kegelapan masih tetap membersamai. Ditambah masih banyak penguasa yang belum menerima pemberitaan Injil, sehingga prosesnya sedikit lambat. 18 tahun mengabdikan diri memberitakan Injil di Tanah Batak. Dengan berat hati tanggal 29 Juni 1875, Van Assel harus kembali ke negara asalnya dikarenakan alasan kesehatan. Selepas kepulangan Van Assel, wilayah pemberitaan Injil yang dirintis ini tidak ditinggalkan begitu saja, tetapi tetap dirawat dengan dikirimnya pendeta pengganti, yakni Pendeta Puse, Pendeta Staude. Di masa Pendeta Staude ada banyak baptisan yang dilakukan, termasuk dari kalangan raja-raja setempat. Lokasi gereja yang terletak dekat dengan sungai membuat Pendeta Staude sakit parah. Karenanya beliau mengusulkan pemindahan gereja ke dataran lebih tinggi, dan usul ini terrealisasikan tahun 1880. 2 tahun kemudian, Pendeta Staude meninggal dunia di Padang Sidimpuan dikarenakan sakit keras. Karenanya, posisinya sebagai pendeta di Pangaloan digantikan oleh Pendeta Kristiante, yang kemudian juga digantikan Pendeta Kessel dan selanjutnya digantikan Pendeta Bon. Pendeta Bon dikenal sebagai pribadi yang tegas dan disiplin. Baginya tidak bisa dilaksanakan baptisan kudus sebelum jemaatnya benar-benar memahami firman Tuhan. Ketekunan dan kedisiplinan yang dilakukan Pendeta Bon membuat banyak orang dibaptis. Diperkirakan hingga 1892 ada sekitar 94 orang yang telah ia baptis. Melihat perkembangan yang pesat dari masyarakat yang bersedia menjadi Kristen, maka Pendeta Bon pun mengusulkan pemindahan gedung gereja ke lokasi yang lebih strategis. 1892 dilaksanakan pemindahan gedung gereja ke lokasi gereja saat ini dengan lahan pemberian dari sahabatnya, Ama Talu Pakpahan. Berita nahu motohami au marguar Hasanuddin Siaturi. Marumur 71 tahun. Sangado najului majabat haguru huriau di hakai Pangaloanon tahun 20 1 tahun 25. Molo berita na hubigi hami dimulana gereja hakai Pangaloan di Pajongjong di desa Siopak Bahal jala tua padita najului taripar ai gudanggo laborhat tuinganan pergarizani orodo sipata magudang aik molo musim penghujan alaya donggo ale-ale ni tua padita najulu lao pataripar hot tuani siap baribon tutano Siopak Bahal ala ikon mamulus aik godang dibado bantuan marhite na mangopat wa padita sahat tu pergurungan taripar aiki duk sahat di bariba rodo tua padita naului manuraton di sadapapan di baik di si beta bara dan apalah dia tusi parhutat tahun madok beta bara alai gabi di baik do goar na tinari paranai
aek si bara-bara. Anggo aslina nasi nuraton itu apa ditai beta bara. Jadi satu sadarion margoar do aek naro padomuhon tuai gudangi aek si bara-bara. Pendeta Bon kemudian juga membeli beberapa lahan di sekitar gedung gereja guna menunjang pengembangan pelayanan. 1893 harus kembali ke Eropa dan meninggalkan pelayanan di Pangaloan. Namun, pemberitaan Injil tidak berarti menjadi mati. Semangat ini kemudian dilanjutkan oleh putra-putri Batak yang telah menjalani pendidikan sebelumnya. Hingga kini, HKBP Pangaloan terus mempergumulkan panggilan pelayanan gereja kepada jemaat dan masyarakat sekitar. Perjuangan pemberitaan Injil di Pangaloan terus dikobarkan dan dilanjutkan generasi ke generasi. Jadi mulai can najolo, mulai can opung bapak sak tuau di Pangaloan odo jala ruas ni HKBP Pangaloan memahami. Nah, perlu bapak nonton, ia najolo tagan dana kiba masuk do iba sekolah minggu. Sekolah minggu nih HKBP Pangaloan. Nah, pada waktu sekolah minggu najuli masai uli jalan luar biasa do dana sekolah minggu pada waktu. Nah, molo mar minggu kita oloma dibayar ke guru sekolah minggu adong kegiatan-kegiatan asaboha asaro akada dan lagi ringgas mar minggu. Nah, baru muse molo mengajar guru sekolah minggu najolo waktu sekolah minggu iba masih gudang do akka ede lagu-lagu na diajar hon nasida. Nah, satu sadarion boydo huingot lagu tegan lagu sekolah minggu ima ede martahua manuki. Martahua manuki. Huingot do besa sadarion. Nah, olo mau dibayang guru sekolah minggu najolo sampai tujuh bagian dibayang mak barede sano martahua barede musia deso marsililiam ma. Jadi nung marsililian mesti baga jala uli mai daun ima najolo waktu sekolah minggu. Nah, perkembangan apa satu partikianon memang sekolah minggu selalu bertahan di HKBP Pangaloan dan dikatakan bisa berkembang. Satu tikion guru sekolah minggu pe nungga godang adong mosa situa adong mau sian naposo bulung. Nah, ima noeng nama ngajar guru sekolah minggu, mereka tetap bertahan untuk mempertahankan sekolah minggu. Nah, napa dua hon? Dung lembaga iba masuk mamuse iba sendiri tu tingkat naposo bulung. Nah, waktu naposo bulung memang dengar dua perjalanan nami najolo ima sian naposo ni hurion alaniaha didokdo bahwa naposo bulung itu adalah bunga-bunga ni huriai. Nah, jadi pada waktu naposo bulung kami najolo kami sangat peduli tu huriat tahun. Olodo sehelija bulan diadakan gotong royong, artinya payason pekarangan huria. Nah, baru selanjutnya molo adong akang namoding olodo hami lao merkur ima di malam-malam terakhir. Nah, ima sian naposo bulung. Nah, kami latihan pada waktu itu 2 kali, setiap hari Rabu sore dan hari Minggu sore. Nah, ima pada waktu itu. Kekompakan naposo bulung najolo memang selalu kompak do. Olodo hami adong silaturahmi ala tetangga GKPI naposo bulung ni HKBP dohot naposo bulung di GKPI olodo hami contoh malam minggu, hari Sabtu malam minggu bergabung untuk latihan kur. Nah, baru selanjutnya waktu naposo bulung di HKBP najolo sahat sonari masih bertahan tetap. Naposo bulung ni HKBP Pangaloan bertahan
dan remaja pe adong do dina poso bulung hage pangalanon dan mereka tetap ada paduan suarana manang na markur. Nah, jadi dung songoni akamang di perjalanan ni ngoduta sian dan akibat sekolah minggu sahak muse tu na poso bulung sahak mau muse badung nomor keluarga masuk maiba muse situa. Nah, au salon situa masuk mau tahun 2000 tolu dan ditabalkan tahun 2006. Nah, jadi akamang kainang ima perjalanan na masai dinggado nihlala songod dia ma parhuriau ni sedak dana kiba na boso bulung sahatu na berkeluarga gabe panguda ni huriai ba situa jala masai uli jala lasroha majalo na pinasahat ni debata tu hita. Jadi alani do huatid dako kami do songon halak Kristen iba bahwa sudi naudi hahipasol las niroha na ipatupan ni debata dang tarasap pisa. Nah, jadi perjalanan ni selama situa hita denggado parhuriau ni jala denggado persauran nami do ruas baik di kegiatan pertanian lingkungan terlibat do kami dari situa nalaho melayani nalaho marjamita ima warna di pertanian lingkungan. Kami padita tumuhab silaban na marhubas di huriat taha KBP Resort Pangaluanon nunga lubi 2 tahun sebulan tanggal 12 Oktober 2020 di sima kami diojakkan gabe padita HKBP Resort di Pangaluanon. 2 kami panguda naguk na marhubas di huriat taha KBP Pangaluanon alai sada mai padita fungsional nuaing imai hala inang padita desi boru 5 juta STH aka amata parhaladu do aka inata adong do hawi 10 halak do mai calon aka situa na sida madongan nami marhubas khusus di huria HKBP Pangaloan nuaing nunga marumur huria ta HKBP Pangaloan 110 tahun alai danga pala di patudu tersurat di alamanahi manang na tanggal 3 doh budak 3 hola tahun na do di Papua disi tahun 1222 jadi huriat HKBP Pangaloan sipata mabahin aka ulang tahun gabe song na mendudu-dudu jala juk mai hupes tahu kami di ujung tahun ala ima aka partikian asabui dohot rapami do aka ianakon nasian perserahan pelayanan di tonga-tonga ni huriat HKBP Pangaluanon masaiding gaddo marsermon perhaladu khusus di HKBP Pangaluanon ganup hari Sabtu Botarina jala sermon resort hupatu pahami ganu hari Sabtu manugut margati-gati may ganu huria ala adong do opat pagaran ni huria HKBP Pangaluanon ima HKBP pagaran Laos Pagara do Guarna, dungi HKBP Situluama, HKBP Parikmatia, Napa Opaton, HKBP Simar Pinggan. Me do aka pagarani. Alai ditotong do dinggan aka pelayanan nani hubasan ni aka parhaladu uduan ni huria napi sian situa na marhubas diganup aka pagarani. Ala dang bui do pinasida na selelengon lahoma badajoi aka pangudanaguk tiki digan huriai ala mek dopi huriai nau balga digan huriai holan 45 kakado jadi adang dona 10 kakak ima sian HKBP Simar Pinggan secara khusus di huriat HKBP Pangaloan masih dinggal do pelayanan punguan parede di son adang do 10 kelompok aka inata mai adang do pitu ima sian parede lingkungan medeba dohot parede na takas di paujak di huria sian parade Kamis dohot aka na asing jadi kur remaja adong do lausongoni kur na poso burung nunga tabigin akin lausongoni ma dohot kur ama betabara ganuk minggu molo markur di son margati ma di jahahon di titing mai manangisi na markur asa bergiliran molo pola di markur sudia akan asapuri oleh magajaku kakak pertikian gabe unak sesong na membosankan ujungnya dibagi mai di ganuk minggu
jala olodo sipata kurgabungan aka ina mulu adong aka tiki-tiki tertentu mana pesta di tonga-tonga di huria na mangalang aka partikian. Jadi selama itu iba di huria tahun, mulai iba masuk situ tahun 1935, pensiun tahun 2010 dulu, tepat pasca pertama. Jadi 10 tahun iba sebagai perhalado di huria tahun Pangaluanon. Mulu aka keluhan itu tuh inang saya dong dok. Lima, nah terjadi gempa tahun 2010 saya ada. Memang ngeri itu pakai lala pada waktu alai alani hasa daun ni ruas dot perhalado dot naka simpatisan badingga dot tutu merdalan pembangunan ni huriata pada waktu jalan bu dot cepat berdiri gedung baru lima gedung baru nuaing AKBP Pangaluanon. Alai tong do adong keluhat tok inang di belakangan non. Jadi harapan niba anggi mana tutu lem tu ringgasna ruas dot perhalado mengikuti aka ibadah tu minggu naro. Anggi lem maju nian uria AKBP Pangaluanon. Dara lep taba bilangan ni na persea di tuhatta. Jala anggia matutu lem tu sadana pembangunan huriat tahun AKBP Pangaluanon alarang selesai dope marutang dope huriat tahun buinian merdala dengan berjalan lancar tu hari berikut jala dihorasi Tuhan saluhna ruas dot parhalado tu aka arina mangihut molo pinai hut-ihut sejarah ni AKBP Pangaluanon. Duko Binoto doho tiba sebagai pengurus di AKBP Pangaluanon. Boy dohonon tung masek gudang do aka tantangan. Doho tiba pengurus mulai tahun 1996 ngadoho tiba jadi pengurus. Pada waktu au sebagai bendahara pembangunan, Amang Opuripun sebagai ketua, Amang Siaturi sebagai sekretaris. Pada waktu merdala dengan pembangunan ni huriata, jala sapedo tasakapi neng mabay pesta para lupu-lupon AKBP Pangaluanon pada waktu alai topu maro suhul manang gempa bumi pada waktu gabedang jadi be paru lupu-lupu ni ainunga roboh manang gabe sega garejai di bang gempai pada waktu saya pinai huti-hut sipata gabe songon nalungum maroha nunga saya ni bangun alai gabe sega ma huriai manang garejai sudah ma pesta paru lupu-lupu ni ala nunga marupak manang robo garejai nanang si pesta honotoni marencana mamuse neng paturehon gereja na baru di pasada matahi tabangum mamuse gereja na baru jadi ma dipilih ketua pembangunan pada waktu dung robo gerejai Amang Insinyur Pangulois Dopul sebagai ketua umum Amang Nenggolan baru Amang Sitopul ima genagabe pengurus alai alar jarak antara nasida sedama di Palembang sedama di Jakarta sedama musik di Medan agak sulit do pembangunan ni huriat tahun manang gereja AKBP Pangaluanon pada waktu dos matahi dibangun ma pundasi
Alai dung dibangun pundasi adong ma kekurangan ni dak sesuai dohot gambar. Dibongkar ma pundasi nalamai. Dibongkar ma musik pundasi. Lebih kurang mar 200 to 300 juta habis do hepeng na pature pundasi pada waktu. Alai asi toktong rohani tu hatta toktong do adong dilean hepeng asabui terbangun garejai. Dibangun mamuse garejai. Dung dibongkar jala bongkaran ni naparjulu tarida do di sapingon omma naibongkar na nahudokon nak keningan habis 200 juta. Alai boy do musik terbangun garejai. Duk terbangun garejai di pajongjong ma sampai boy do baja beton. Alai dung baja beton ni mana terjadi maadong kurang komunikasi di antara pengurus. Gagal masudi. Gabe adong do lebih kurang 3,5 tahun. 4 tahun gereja tahun getung-getung. Lau mahami tu medan pada waktu itu amang mendiang paditakardi si majutak. Dinalau ya hami tu medan makunjungi anak rato dang adong titik temu. Halaki sude ngahurang mga liar rohana. Jaladang binoto mang naaha alana. Mang nasongoni kejadian na. Liling-liling. Dung mula mahami siani siam medad dang adong titik temu. Makatay mahami do amang paditakardi. Roma amang paditakardi madok tu ausad diri. Iko namang nama maniupon. Nagabe ketua pembangunan di gerejaon. Molo pasobon amang do songoni amang mapikir. Dohot merasa berat hati daw ala memang daktar tu kau di rohaku dak tolapau. Sebagai ketua pembangunan di gereja HKBP Pangaluanon. Alai mau lihat mari Tuhan. Pada waktu tuawod dang adong dope mardorpi. Dang adong dope holan atap dope sudi. Alai mau lihat mai Tuhan Jehovah. Dohot akka pikiran dohot roha nama si paleana di hutaon. Buido nanget terbangun gerejaon jala songon nauk taberek sonari. Mau lihat ma di Tuhan dung na akhir-akhiron. Ibasad diri ni usaha ma anggaran siap pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara. Asabu ini amar palapong gerejaon. Dapok ma pada tahun kita 200 juta. Imata bae songo patu julu pembangunan ni pelapon ni gereja tahun. Mau lihat ma di Tuhan sonok tede sonari ngamar palapong gereja tahun. Atipe dang bui dope apala sikop. Akai makamang kainang. Nagabe si pikirat tato akari na mangihut asabu inian. Harus sikop pembangunan ni gereja tahun. Mau lihat mak dia ka perkembangan di na perpudion aka hamaulon na niya dupan nami di son parnguduon siganu pari mak namar parkorhon tu parnguduon di tonga-tonga ni huria alama semoldo parngudu siganu pari alamoldo di sopasarian dapiga biang gona juru gudang do halak namar kascang dung selesai panen dohot namar tobak mabuah hamijun dohot namar hapea alayang donwaing dapiga bi halak na lau tu tobak mengaluri hamijun dang arang binamar kacang hola na mengharapon nama sian balian 2 hari marsuan di bagasan asa tahun alai hola tu penanaman doh tu aka polatanam pe nunga gudang modal ay modal do mulai sian aka na marsuan manguda pengolahanna nunga gudang na habis jadi gabe suang-suang 5 jutaan aka hasil maul berkembang ujungnya songoni pembangunan di tengah-tengah ni huriata
na parpuliotu tu gereja HKBP Pangaloan nunga dibangun di gereja baru. Jalan nunga hampir 20% pembangunan non. Jalan mardala do penwaing di aka seksi-seksi pembangunan totong do kerja keras nesida. Jalan terbentuk do nuaing do panitia pembangunan ala disakapi rohani huriat tahun do panitia laho menutupi utang di pembangunan di napatupahon asbes ni gerejaon dohot mabahin kaki lima mana teras keliling ni gerejaon di sakapi rohani panitia do asal tungdinggan gereja tahun bamar pesta ma hami andon huriat tahun di tanggal 26 Desemberon. Mudah-mudahan matu hatta masu-masu baboy di patulus salhuna asabulam duminggan perdalan ke pembangunan di tengah-tengah ni huriata lam ukap rohani karuas ni huria lumowi masian aka anak nadi perserahan manupahi narikot di tengah-tengah ni pembangunan ni huriata ala termasuk manuaing gereja na tertua huriata HKBP Pangaloanon naing may kosianon dalan ni habauran ni pasu-pasu dang holan hararara ni barita nauli alay dohok manyan hararara ni aka pasu-pasu so permulaan ni barita nauli na tinongos ni debata tutonga-tonga ni huriana mauliate majo imajolo nabui tarpatorak kami di tonga-tonga ni huriata dohot di tonga-tonga ni aka perdalan ni huria dohot perdalan ni aka pembangunan di tengah-tengah ni huriata. Anggiat maniat tutu lam tumajuna aka punguan baik punguanina baik akan apa sobulung tu akarina mangihut. So ni ada iba masuk do punguan kurama beta para punguan nama. Lam tu sadana ni punguani tu akarina mangihut. Anggiat las rohani tu hatta mangihut to naka ede na hode hokami tuak karina mangihut. Ima jolo harapan namin ang